Njani? Siphilile msasaza Khondo, kunjani kuningi ngale njitalanga? Philile Nkosi kakhulu benifuna nje ucheckisha uba ke siyavana kakuhle manje ukunike ithuba ubulise kakuhle ke kubaphulaphula seluzichaza ngokupheleleyo mhlekazi. Enkosi mhlekazi manibulise ngayo le njikalanga apha kwisitishi sonke kubanzi kubasebenzi bakhona nabaphulaphuli bayo. Ndim umcebisi Fuji. Ndingumcebisi igama ndinguFuji Ifani. Mna ndiphuma kulaa mbutho ungenzi inzuzo, i-NPO ekuthiwa yiMavuka Unity Forum. Butho lowo wa-establishwa una 5 years ngo-2021 now. Bandabala una 5 years from now ngoku. So yeah, Okay. All right, masinike ithuba Mr. Xashimba nawe ungabulisa abaphulaphula. Olweni baphulaphuli uxhasha imbifana uazike begama dilapha eQueenstown phuma kulombutho wabantu abangathathi indawo non profit organization. No, thina sile organization about the development of the destitute and moral demotivation, more especially the disabled, the youth and those who are old. So thina currently we are going to have a soup kitchen tomorrow together with the tribal cats. Tribal cats are the bike riders of here in Queenstown. Association ekudala ke iqhubha ke apha but sidecide ukuthi senze i-partnership nayo till up to whatever we're gonna see izasibeka phi lento. But tomorrow we'll be having this initiative in Mlungisi or R section, just Yekani Street, just below Nkwanza High School. Apho khona ke sabe sikhupha i-blankets together with some meals. We are targeting about 100 to 150 people, more especially those who are poor. The reason for us to exist is to try to mobilize these people in local government effort to curb things like crime, drug addiction, and motivating them for moral demotivation. So we are encouraging these people of around Queenstown, more especially in that area, to go there. There will be bikes which are going to be ridden by these bike riders tomorrow, just to entice the kids, and then also some other activities. Enkosi Mhlaza. Okay, Nkosi kakhulu ke ngicela ke ubaleka ndiye kwintengiso xa ndibuya Mr. Forgy ngicela unyathele kumba yoba nilindele kufike abantu abanjani ngomso kambe niqala ngabani ixesha ithini indima ye-transport kodwa ke maniqale kule kona yentengiso. SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzinga nokubhiyoza njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enumber 79 Robinson Road kuKomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. Nkosi kakhulu ke siyabulela kwintengiso mphulaphula ngumkhona emva kwentsimbi yesine kwisigaba sesibini kwi-afternoon drive sihleli ke eendwendwe zethu uMr Xashimba noMr Forgy. Mhlekazi wam ningaba nilindele mhlambi abantu abanjani okanye ngobani abavumeleke uba ke beze ngosuku lwangomso especially ke kulo msitho wenu uza kunceda abantu. okay. Maniphinde ndibulele mhlekazi. Hayi wonke umuntu uvumelekile mhlekazi, kodwa ngoba besitshilo ke according to is for destitute abangathathi intweni kakhulu. Abantwana abancinci more especially as well, even abukhoyo ke noba usemdala nowamkelekile akanako uvalelwa ngaphandle. So i-transport, indaba i-transport yomntu yakhe i-transport for now. Sikawazange arrange transport sithi ixesha izawuqala ngo-1 msasazi wam. It's an 1 hour thing xa isipha istation epha
wonke umuntu onalo ichance ilungelo uba angayovela asinomjika sipha side asifuna abathile okwazi uzawubenefite because i-charity le mhlekana wonke umuntu Yes. bafumana izinto njengoba esetshilo ke ugxa wam no zikhona items ezobe ziphuma pha ukutya nee-blankets whatever Okay. Emva koko kulindele kuba ke kwenzeke ntoni? Zikhona ezinye programs eninazo okanye niceba into yoba xa niphinde nibuya nizayiqhuba nakunyaka ozayo okanye into yalo nyaka kuphela? lile mhlakazi but it's gonna be bigger now kudala siyiqhuba le nto sayilontsha sayenza yonke into kudala but it's gonna be bigger now since joint venture yele group kuthiwa zii-tribal cats njengoba esetshile ugxa wam. That is why ndisitsho it's gonna be bigger now. Sizayiqhuba, is an NPO, it's an ongoing thing. Ayiphelelanga apha kuphela. Okay, ungathi yintoni inkxaso enidingayo ngalo mzuzu okanye phambi kwalo msitho ngomso? Inkxaso mhlekazi, njengoba sawushiya istudio ngoku, sinazo ii-banking details zombutho company so that ozawukwazi xa izawuphinda iqhubekeka. Since izawubetha ngomso ngoku akakwazi ukuxhasa because sesishiywe lixesha. But xa iqhubekeka ke ngoku sawushiya i-banking details onako ophosa nje sivivaneni loo nto ithi because asithathi ntweni nathi asikafumani funding sile organization iMavuka Unity Forum. Sawuqhuba Okay. kanjalo kwangoku mhlekazi. Alright Mr Forji, lo mzuzu sakhangela ke nezo details masiye ku Mr Xashimba sikhangela ba akhona amazwi okugqibela afuna ukuwenza phambi koba sivale. No mhlakazi, in terms of iland i-banking details awumise futhi sazishiwa ngoku kodwa ke ndiyacinga uba ipostiwe le nto bakule kwi-social media. Umuntu onomdla uyawuqwalasela naphaya although nathi sizawuzishiya apha currently. Then the next thing in terms of land of i-future yale organization, ezi tribal cats zisincedisana nathi ayo only le nto group esincedisayo. Sihambile nabantu abanjengooTikams, sihambile nabantu abanjengooKolvagen nezinye institution noogqirha oolanga noolento oomazwi noolento noomahlaba i-OT nabanye nabanye. So we are encouraging them and we will not necessarily that we are behind that we are going to do this with this entity we are currently doing with it. But we also want other people who are interested. Then in terms of the funding, we are targeting the government, municipality, the social development, together with the National Lottery and other government entities. So mhlekazi, we singavuya because currently we do it 4 times per month and we are continuing doing it. Ndingalibalanga ke lo mathambo sifana siwanikwa ngulento kulomlungu apha Victoria Butchery Top Town in Queenstown. Hayi shem uyadlala into yakhe umlungu wakhona ulento business person. Okay ke mhlekazi, enkosi man. Okay, nkosi kakhulu sincedise Mr Forji nge-details sizokuyisonga ungaselunikisa ngenamba abanothi ke baqhagamshelane nani ke kuzo ufumane inkcukacha ezithe vetshe. Alright, enkosi mhlekazi mina Bulele. Standard Bank i-details zethu. Standard Bank nikisi account number. It's 1024 183 2541. Mandisiphinde ezi account numbers is 1024 183 2541. That's a check account from Standard Bank. Ii-numbers zethu, ii-contacts zethu, eyam ke ii-contact numbers bangandifumana apho ku-082 490 7447 082 490 7447. Yami number ke lento WhatsApp endayinikeza currently is 076 904 1214.
i-email azikiwe xashimba9@gmail.com. Okay. Kwasikakhulu ke manibulele kakhulu kuni kambe nathi siyivukane FM sinqolelela ke impumelelo kwimizamo yenu ukunceda nje abantu. Enkosi msasazi asibulele kakhulu kule drive show yangale mini. Siyabulala mhlekazi nangomsoma. Thank you. Kwasikakhulu siyabulela mphulaphula binguye ke uMr Azikiwe Xashimba no Mr Mcebisi Fuji bezosinqolela nge-NPO yabo eyawuthi ngomso ibe ne-soup kitchen suka ke ngensimbi yokuqala ezinye inkcukacha sele uzivile uzibambile kuchiwo kwathiwa nabani na uvumelekile phaya. Masibaleke siya phaa kwezemidlalo noPhizo ku Fridays.